Абон уыд Паддзахадон Советы ӕмбырд. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путин. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы ӕнӕкоммерцион куыстуӕтты райрӕзт ӕмӕ бархионты змӕлды фарстатыл. Ӕмбырды архайджыты хсӕн уыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Советы уӕнгтӕ скодтой хатдзӕгтӕ Уӕрӕсейы бархионты азӕн. Владимир Путин Уӕрӕсейы регионты сӕргълӕуджытӕн бабар кодта, цӕмӕй бархионтӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕной. Уӕрӕсейы хицауады социалон къабазы сӕрдар Татьяна Голикова куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы арӕзт цӕуынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ бархионтӕн баххуыс кӕнынӕн. Регионты ныридӕгӕн кусынц фӕндзай ресурсон центры, дӕс та ма фидӕны байгом кӕндзысты. Ахӕм уагдон ацы аз скуыста Цӕгат Ирыстоны дӕр. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ресурсон центрты архайд у ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ. Фӕбӕрӕг кодта, бархионты проектӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын хицауады хӕс кӕй у, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы бархионты аз сфидар кодтой Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ фарон декабры. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ бархионтӕ нӕ бӕстӕйы райрӕзтмӕ бахастой стыр ӕвӕрӕн. Цӕгат Ирыстоны официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ис 2000 бархионы.